Witam, zapraszam dzisiaj na mrożący krew w żyłach. Pokaz, jak wymienić dysk twardy. W iMacu jest to model 2007. Dobra, pierwszy krok. Dobieramy się do wszystkiego od przodu, czyli przez szybę. Szyba trzyma się na szeregu magnesów dookoła, także jedyne co potrzebujemy to nieco brutalnej, zdecydowanej siły przyssaweczki od nawigacji. Dobra, druga zapięta, włączam kompresor i no, poszła godzina. Prościzna. Dobra, następny krok. Odkręcamy wszystkie śrubeczki dookoła. Torx 8. Nie mamy 8, 7 też działa. Używajcie dobrych narzędzi, bo kiepskimi tylko zjedziecie śrubę i zostanie tam na zawsze. Odkręcam i wracam. Kolejny etap, odkręcenie płytki umożliwiającej dostęp do RAM-u. Zwykła śruba Phillips. Dobra, odkładamy wszystko w bezpieczne miejsce. Dobra, jeżeli jeszcze nie potrąciliśmy matrycy wkrętakiem, to mamy okazję teraz, zdejmując przedni panel, przynajmniej tak mi się wydaje, że to teraz powinno. Ramka też się chyba trzyma na zasadzie magnetyzmu. Najlepiej zaatakować od góry, pozwolić, żeby pod ciężarem reszty komputera zeszła. Śrubeczki odkładamy w bezpieczne miejsce. Całość trzyma się jeszcze na kablu od mikrofonu tuż przy kamerze. Także lekko zrobimy miejsce. Także całość podważamy, nie urywając kabla. Trochę do siebie, trochę od siebie. Obklejone taśmą złącze. Taśmę bez kleju. Odpinamy. Odpięte. Ramka wolna. Następny krok. Odkręcamy, wydaje, że jest to taśma od monitora. Te dwie śrubeczki. Następnie odkręcamy matrycę samą w sobie dookoła. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 śruby na stronę. Takim mniej więcej przyrządem, bądź czymkolwiek, podważamy z każdej strony powolutku to gniazdo. Wygląda to tak. Delikatnie podnosimy. Możemy zacząć od dołu. Matrycę
Zbieramy syf dookoła. Jeden kabel, który musimy odpiąć, znajduje się tutaj. Idzie spodem wzdłuż wiatraka. Nie jestem jeszcze pewien od czego, ale on jest nieistotne. Wydaje mi się, że tutaj się zawija i jest to pierwszy, ale trochę syfu, pierwszy z prawej, pierwszy z 4. Możemy sobie zrobić trochę miejsca, podkładając coś między płytę główną a matrycę. Jedną rzecz pewnie już mamy, także wystarczy go od tej strony. Już miałem go lekko poluzowanego oczywiście, jak w programie kulinarnym. Wystarczy go wypiąć, podważyć, bo mniej więcej tutaj są 2 kable zasilające coś w ten deseń i są takie same. Chyba można je, o ile się dobrze orientuję, można je przemiennie podłączyć. To raczej mogłoby nie wyjść na dobre. Także zaznaczymy je. Oczywiście matrycy też nie zdejmiemy bez włączania ich. Kabeleka, to kurde, trzeba sobie najpierw poluzować. No kurde, że nam się chciało w tym Apple'u. Delikatnie, lecz stanowczo. O, poszedł. Luźny. Tutaj 2 kolejne. Zaznaczę markerem. Parę. Będę wiedział, który do którego. Ciemne sprawy do lewego. Coś sobie najlepiej miękkiego podkładane. Spróbujemy tak, mam nadzieję, że się nie rozjedzie. Nie rozjedzie się. Mam nadzieję, że w tym momencie nie miażdżę, nie psuję płyty głównej dyskiem. No ale zobaczymy. Odpinamy delikatnie, bez gwałtownych ruchów, żeby jak puści, żebyśmy nie szarpnęli ręką. Wtedy cała konstrukcja się rozjedzie. Siłą i godnością osobistą. Jeden. Trzeba nacisnąć, ten jest zatrzaskowy. Te gniazda są zatrzaskowe. Trzeba nacisnąć, żeby trochę wyszło i wtedy dopiero manewrować. O, poszła. Chwila prawdy. Chwila prawdy numer 1. Dobra, coś jeszcze trzyma, o czym zapomniałem. Oczywiście pamiętamy, żeby nie ciągnąć na hama jak ten debil. Chyba co to będzie? A, dobra. Są jeszcze kolejne 2 tego typu kable, jak przed chwilą. Robimy kolejną parę. Najlepiej w jakiś charakterystyczny sposób. 2 kreseczki. Wiadomo, że stąd. Teraz to już nie do końca mam pojęcie, jak to zrobić. Nie kładąc matrycy na dywanie. Chociaż nie.
gdybym to tak dał radę zamontować na stałe, bądź jakoś korzystnie oprzeć matrycę na czymś ciężkim i stojącym, to mógłbym tak to zostawić. Wtedy sobie tutaj tylko majstrować w dysku twardym. Matrycę mam opartą w pionie. Postawiony monitor. Kawałek stropionu, na tym oparta matryca. Podważamy klamrę i całość się gibie. Trochę odchodzi, trochę nie. Powolutku chyba. To jest sam termometr. Po prostu w tym się trzymał tak, że można było go wypiąć, to później samo odklejać. Dobra. Odkładamy na bok na później. Co pozostanie, to pewnie sama SATA. Tak. Tak, właśnie tak. Autoerotyczny unboxing. Ile to klatek nagrywa? Mało. O. Nie. Folia elektrostatyczna. Czy jakoś tak. Rameczka. Dobra. Dysk. Dobra. Taka sprawa. Patent następujący. Gąbka fabryczna. 2 precyzyjnie dobrane fragmenty gąbki niefabrycznej. Tutaj pod dyskiem nic nie ma. Oparty jest pod naprężeniem przewodów. Nie są one jakoś narażone na wysiłek, także nic im nie grozi. Tak jak były, tak są. Symbolicznie przyklejony taśmą izolacyjną do gąbki dysk. Gąbka się poddaje mocniejszemu naciskowi, także tu nie powinno być żadnego konfliktu z matrycą. I dla ustabilizowania sztywna gąbka, taki jakiś poliuretan. Późno już. No dobra. Także teoretycznie powinien się nieco lepiej chłodzić przez ten tutaj otwór, który był zajmowany przez dysk twardy. Kabel od temperatury dysku twardego wetknięty pod spód między gąbkę a dysk twardy. Mniej więcej tyle. Składamy w odwrotnej kolejności. Podłączamy wszystko, skręcamy. Nie gubimy niczego. Żadnej śrubki. Najdłuższe śrubki przychodzą na spód. 4 najdłuższe przychodzą na spód matrycy. To chyba tyle. Dobra. Włączam, skręcam, sprawdzam. Do zoba. Dobra, chwila prawdy. Mam włożony pendrive teoretycznie z systemem, z instalką systemu. Dobra.
2% baterii w aparacie. Jest życie, jest nadzieja. Nie wiem, czy coś się dzieje, czy nie, szczerze. No ale... O! Chyba się udało. Dobra, na razie. To use English for the main language, press the return.